Nzanira iyo shati ahubwo nyambare nigere ku kazi. Chéri nyarutsa. Chéri, none si buke buke. Umengo azemperana. Ibi birato. Nenga unabakwije vya ngombwa. Chéri. Habe nk'iyi funguro wari ukwiye kubimfungira kwanza. Chéri, ashi, ntacyo ntazogukorera n'ukuri. Umenga ntazicuma. Tuzofa ibindi ariko ibindi tuzobipfa n'ukuri. Chéri, ntacyo ntazogukorera. Nese icyo mugore amazi. Ashi. Ibifungo by'ishati tubipfa. Oya. Igashiri wenda kwemera. Inzana n'ibirato. Kwanza manze ndakugirire neza kwanza. Sina karuvati nambara weho umu nzanira ibirato. Chéri. Oui? Ndabona ibintu ni sawa. Ibindi byose wagerageje kubinyarutsa. Eh, none ntuzi yuko mbanguka jewe. Hari ikintu kibura. Cigihishe. Asha, ntakubesha. Je numva shonje yo gupfa. Nta mushusho ngene ndiye nje ku kazi. Ariko chéri, hari umugabo asaba umushusho mu gatondo. Mve na hano uyu. None si je nkora. Nawe chéri. Iriga akora mu nda. None yakora mu nda hari umugabo asaba umushusho. None je ngiye ku kazi nawe nindarya umushusho. Je numva shonje yo gupfa. Nta mushusho ngene ndiye nje ku kazi. Ariko chéri, hari umugabo asaba umushusho mu gatondo. Mve na hano uyu. None si je nkora. Oya nawe chéri. Iriga akora mu nda. None yakora mu nda hari umugabo asaba umushusho. None je ngiye ku kazi nawe nindarya umushusho. Oya ha chéri nawe uriko uramara amaza. Umugabo umushusho n'ukuri. Aha rero maze iminsi 3 ngena ntawuriye. Wibaza ko navyikawushije rero narabihevye. None chéri, Oya. ubu uriko urasaba umushusho nk'ubu bishitse nawe tukavyara uzokwama usaba umushusho uko nyene. Erega umugabo ni agenda ariye umushusho kubera aronka inguvu zo gukora. Oya, ivyo Eh. bintu ntibibaho na nawe vyigeze kuba. Reka kunteta nzanira umushusho. Je nta mushusho ndaguha. Basi reka ndawirabire shi. Urabe, Eh. hari umugabo aja mu masafuriya. None ko wase kunyarutsa none ngende ku kazi. Chéri, ivyo bintu ntibibaho nta Reka mugabo arya reka. umushusho mu gatondo. Uja ku kazi chéri, aho nta n'isoni wumva. Nk'ubu ababanyi bokumva uriko urasaba umushusho uri umuntu w'umugabo. Eka Eh? reka kare bijuju none. Je nari nzi ko Reka je papa ndazubwiye. none nk'ubu papa Gladys yokumva ngaho oya woca usigura ibiki. Pagadise kare kirofa none. Oya nukuri Imana nta mugabo asaba umushusho mu Je rero simba gatondo. sinja ku kazi rero. Chéri oya, Je n'umunsi je nta nirwana. mushusho ndaguha. Eh? Biramaramaje. Umuntu w'umugabo nkawe usaba umushusho mu gatondo. Reka nkoze ko ari mwinshi. Oya, aha ntibibaho Oya, nibyo none chéri. nta naho byakabaye. Genda zirabire. Chéri, mana yanje, mbega umugabo. N'inyama niya. Nta nyama zihari zaraheze, ejo ntuzi ko twazimaze. Nta nyama zihari zaraheze. Mana yanje. Chéri, nta mushusho uhari nawe usigaye. Ese bisengiye. Ash, umugabo nk'uyu oya nukuri kw'Imana nufuma ndamubura umugabo asaba umushusho mu gatondo. Ndazi kuri gisambo wewe. Singiye. Oya. Subiza isafuriya mu nzu ntibave banakubona ahubwo. Ha, mana yanje.